Atan yelha lḥal, yella yiṭij, ncallah yal yiwen ad iqḍu lecɣal-is. Ulac ageffur, ulac aḍu, ulac rrɛud. Amek i tettilim irkelli? Ncallah, la chaîne-agi, Kahina Ǧaǧa Kabyle. Akken i kent-d-nniɣ, s teqbaylit, les lives ad ilin s teqbaylit. Ncallah ad tabɛem akka yal tikkelt. Tikkelt ara wen-d-qqareɣ, c'est-à-dire, ad wen-ttakeɣ les rendez-vous. Ad neṭṭef akka les thèmes, nhedder fell-asen. Ncallah ad ken-id-teɛǧeb tikti-agi. Akken ad ken-iniɣ daɣen, ma yella tzemrem ad tpartajim le lien la chaîne-agi, le lien les vidéos. I wakken-nni aṭas ara ɣ-d-iṭṭafaren, ɣ-d-ittabaɛen. Nḥemmel akk ad nehder s tutlayt-nneɣ, s teqbaylit. Ncallah d tin ad d-yufraren di gar tutlayin. Azul Karima Abbas, amek i tettiliḍ? Ma kem-yuɣ wara, ncallah ass amerbuḥ, bonne journée, akken qqaren, ass igerrzen. Ncallah nnhar-agi ad yeffeɣ fell-am. Tin yellan deg uxxam, neɣ tin yellan di lxedma, neɣ tin yellan di tkeṛṛust, ad kent-iniɣ ass amerbuḥ, ncallah. Akka kent-d-nniɣ, ad uɣaleɣ ad kent-d-ttakeɣ des rendez-vous, ad nettextir akka kra les thèmes, ad nhedder fell-asen. Neẓra la société kabyle nesɛa aṭas, aṭas n lecɣal ilaq ad nehder fell-asen, donc ad nfocaliser fell-asen. A Nabila, azul, aseggas ameggaz d l'Espagne, sslama-inem, merḥba yes-m. Sslama-inem ar tmurt, xas akka aql-ikem di berra, ncallah ad fetḥent les frontières, ad d-tekcem mukli, yal yiwen ad d-yas ar tmurt, ad temlil tasa d wi turew. Azul Alicia, bonjour Kahina, teqqar Alicia, azul fell-am, merḥba yes-m kan gar-aneɣ. Amek i tettilimt irkelli? Xas akkagi iɛedda lḥal, ad kent-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ. Ncallah tesɛeddamt-tt akkagi di les traditions. Nekkni nettak azal aṭas, aṭas, aṭas i les traditions. Nekkni s Leqbayel, d ayagi d lsas-nneɣ. A Nabila, yesselmek, ncallah, nxaq aṭas. Fehmeɣ-ken-id, fehmeɣ-ken-id, d ṣṣeḥ, aṭas i yellan, aṭas n tyemmatin i ẓriɣ dagi, ḥerqent akka ɣef warraw-nsent, aṭas, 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 ttraǧunt kan, ttɛassant les informations, melmi ad d-inin atan ad fetḥen les frontières, atan ad ilin les vols, atan meḥsub, wa yezmer ad d-yas, wa yezmer ad iruḥ, vraiment, vraiment, aṭas n ccuq i yellan. Ncallah ad temlal tasa d wi turew, ad yili retrouvailles ad yili yeck-it. Ad sellmeɣ akk atmaten neɣ tisetmatin i yellan di lɣerba, anda ma llan. Ncallah d rriḥa n tmurt i kent-d-nettak akkagi si syagi, si tmurt. Si tmurt akka n Leqbayel, ama si Bǧaya, ama si Tizi Wezzu, ama si Bumerdas, neɣ si Bwira. Yeɛni, aqbayli anda ma yella, ad s-wṣleɣ sslam, lxir, ncallah. Nekkini, akka, di kra n ddqayeq, neɣ ad kent-d-xedmeɣ la vidéo, yiwet la vidéo akken i lgaṭu traditionnel, xedmeɣ-t deg uxxam-nneɣ. Meḥsub, c'est un gâteau, il est ancien, ancien, yettewwa di zzit. Aṭas i t-yessinen ara, hi, ad kent-id-xedmeɣ ass-agi, ma la vidéo, mi tewjed, akka di kra n dqiqa, ur tettɛeṭṭil ara, mi tewjed, ad kent-tt-in-ceggɛeɣ, ncallah ad tḥefḍemt akka la recette tamezwarut i teḥfeḍ ɣer yemma. Yemma daɣen d tamezwarut i teḥfeḍ ɣer yemma-s. Vraiment, d agaṭu isehlen mliḥ, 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 mliḥ. Bien sûr, s teqbaylit. Nniɣ-akent-id, nuɣal ad nxeddem akka les rubriques, ad nettak akka les thèmes, ad nhedder fell-asen, ad nettak akka ttiɛad. Nekk akk-d-nniɣ la société-nneɣ teččur aṭas. Nesɛa les traditions vraiment nettaṭṭaf fell-asen. Tameṭṭut taqbaylit nekkini yewwi-d, nekkni la société-nneɣ temxalaf, xas akkagi aql-aɣ d tamurt n Lezzayer ukelli, mais ma nehder ɣef tmeṭṭut taqbaylit, ad d-nemmekti lḥaǧa tamezwarut ad d-iruḥen deg uqerruy-ik, lḥerma, d azal, leqder, lefhama, yeɛni, aṭas, aṭas i tesɛa n wazal, aṭas, aṭas i tesɛa n lqima, aṭas i tesɛa, nesɛa la base, nesɛa lsas, yeɛni fkan-aɣ-tt imawlan-nneɣ, fkan-aɣ-tt lejdud-nneɣ, fkan-aɣ-tt, yeɛni, ilaq ad neṭṭef deg-s bac ad d-nini tameṭṭut taqbaylit, ilaq ad nzux, ad nerfed iqerray-nneɣ. A Nabila, xedmeɣ-d acebbaḍ, ncallah, ncallah. Ẓer acu i tt-ikksen kan a tiyessetmatin, wellah, mačči d lḥaǧa ad d-tinimt, ma tḍelbemt akkagi leḥwayeǧ, meḥsub les recettes akkagi tebɣamt-t, Yeḍyeq lweqt-iw aṭas, aṭas, aṭas. D axeddim, leqraya n warrac, leqraya n warraw dɣa nekkini dɣa tessefcel-iyi, tesdegdeg-iyi mliḥ, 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 mliḥ. Han tjerrbemt, tjerrbemt, mais tjerrbemt, nekkni nzad, nekkni nzad, xaṭer ẓriɣ di twaculin, arrac yettemxalafen les niveaux. Wa ifehhem s lemɣawla, wa ixuṣṣ ilaq ad s-tettɛawadeḍ, wa tenniḍ kan din, yesteqneɛ s win iɣer di la classe, neɣ deg uɣerbaz. Ihi akka, d annect-agi yeṭṭfen akka aṭas n lweqt, plus axeddim-iw, nekk axeddim-iw, tura la chaîne-agi terna-d kan sufella. Donc axeddim-iw yebɛed, mec kif kif akk les, c'est les domaines mxalafen complètement ɣef tkuzint. Vraiment, nekkini takuzint, c'est une passion, c'est une passion. Vraiment, nekki ma yella, ma d-afeɣ iman-iw di tkuzint, ssewwayeɣ, lmexx-iw yessertaḥ, lmexx-iw yesteɛfa, tettuɣ akk, tettuɣ kullec. Xir ma ffɣeɣ, xir ma, bon, tuffɣa ulac wa tt-id, ulac am akken ma teffɣeḍ ad tḥewṣeḍ et tout, mais nekki ma kecmeɣ tkuzint, c'est un autre monde. Vraiment, c'est un autre monde. Je me sens vraiment, ttḥesseɣ iman-iw à l'aise, tranquille, surtout ma yella weḥd-i. Alors là, ma yella weḥd-i, je vous dis pas, ttafeɣ iman-iw aṭas, aṭas, aṭas. Hata, ncallah, tura tagi ucebbaḍ, wellah, llant les vidéos, llant les recettes, yeqqim-iyi-d kan ad s-xedmeɣ le montage. Llant enregistrées, ama di la caméra, di les cartes mémoire, xedmeɣ-tent, llant deg PC et tout, mais je trouve pas le temps, parfois c'est difficile akken ad d-afeɣ akka ciṭuḥ lweqt, mais ur kent-ttaǧǧaɣ ara, ncallah, ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Même tidak i d-yennan xedmen-aɣ-d lesfenǧ n wuren. Amnemt-iyi, amnemt-iyi, yeɛni, ḥṣiɣ belli tumnemt-iyi. La vidéo n lesfenǧ n wuren tella, xedmeɣ-tt, ixuṣṣ-iyi kan ad s-xedmeɣ amontage i wakken ad kent-tt-id-fkeɣ. D aya, mačči d-tinim stehzaɣ, neɣ d lweqt kan i yi-tsemmḥemt, d aya kan. Hatah, acu ad d-nini, acu ad kent-d-iniɣ daɣen, ttmenniɣ la balade-nni, la vidéo-nni n yiḍelli, ur kent-d-xedmeɣ si téléphérique-nni n Tizi Uzzu. Tḥewwsem ciṭuḥ, surtout kunemti i yellan akka di lɣerba, neɣ kan Nabila, twalaḍ ad d-temmektiḍ ciṭuḥ tamurt, ad d-temmektiḍ l'université n Ḥesnawa, ad d-temmektiḍ akka tamdint, yeɛni, ad tili akka ciṭuḥ la nostalgie, neɣ ala? Akka, mais partagemt akka le lien di les groupes, neɣ akka, xedmemt akka di les groupes, i wakken, ncallah, tawacult-agi-nneɣ, tiyessetmatin tiqbayliyin, ncallah, ad nili s waṭas akka dagi, ad neẓdem akk akka f tikkelt-nneɣ akka. Azul a Suhila, merci beaucoup, de Nantes. Aslama-inem, mreḥba yis-m, aql-aɣ ad nessemɣur ciṭuḥ ciṭuḥ tawacult-agi taqbaylit. Azul a Kahina, azul fell-am, mreḥba yis-m. Ilaq ad ilint aṭas tlawin akkagi dagi, wakken ad nhedder, ta ad tefhem ta, après, d-ceggɛeɣ, ad xedmeɣ un post, kul yiwet ad yi-d-tefk un thème, ad nfukalizi fell-as, ad nehder fell-as, yal yiwet ad d-tefk ṛṛay-is. Amatouche Anaïs, azul Massa Kahina, aseggas ameggaz, merci pour tout ce que vous faites, je souhaite vous rencontrer à Tizi Ouzou, ncallah. Je m'appelle Anaïs, je suis étudiante, ncallah. Ncallah, anda teẓriḍ, ad nemlal akkagi yiwwas, neɣ ad nefk ttiɛad, mačči yiwet kan, d waṭas yid-nteɣ, ad nqeṣṣer, ad neḍs, pourquoi pas. Ça me fera un grand plaisir. Donc, a Nabila, c'est vrai, a weltma, je veux voir les nouvelles modèles de la robe kabyle. Ncallah, aseggas-agi, ula d nekkini sɛiɣ lferḥ aseggas-agi. Sɛiɣ tameɣra, ncallah, aql-i ur d-ufiɣ ara, werɛad ur d-rriɣ akkagi un modèle précis deg uqerruy-iw, i wakken ad ṭṭfeɣ akkagi comme modèle. Ncallah, mi d-ufiɣ akkagi yella ujdid, d win ara kent-id-sneɛteɣ, ncallah. Dagi dɣa, dagi di Kahina Ǧuǧa Kabyle, neɣ akka? Xedmeɣ un décor kabyle merra. Ur fhimeɣ ara mliḥ dagi le message-agi, a Nabila, ɛawed-as-d, ncallah. Ncallah ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah, ncallah ayen akka i ken-nessaram, ncallah kul yiwet ayen nessaram ad taweḍ lebɣi, ad taweḍ lebɣi n wul-is, ur ilaq ara nefcel, ur ilaq ara nayes, win yeṭṭfen di Rebbi la xuf. Ma teṭṭfeḍ di Rebbi, ncallah ad tili ciṭuḥ, ad yili ciṭuḥ l'espoir, ad yili ciṭuḥ tmuɣli. Ur ilaq ara, nekkni nesɛa un défaut, nettɛici aṭas s le passé. Toujours yettuɣal-d, mi nruḥ ad naẓ ar zdat ad d-nemmekti le passé, off, dɣa dinna neḥbes. Moi, je veux découvrir les traditions et rituels kabyles. Ncallah, ciṭuḥ, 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 ad d-nesselḥu ciṭuḥ di la chaîne. Ncallah ad yettunefk tegnit i wakken ad kent-d-sneɛteɣ neɣ ad kent-mleɣ ayen yettilin, ayen i yellan akkagi di tmurt-nneɣ, bada, nekk ad k-d-nniɣ di tmurt n Leqbayel, neččur, nesɛa aṭas les traditions, nesɛa aṭas les rituels, nesɛa aṭas, vraiment, wufqeɣ-kem a Kahina. Un décor kabyle avec chaque recette que tu fais. D'accord, ncallah. Je vais, meḥsub, les recettes ad xedmeɣ d tijdidin, ad t-id-yetbeɛ le décor kabyle. Neɣ akka, tigad i yellan, tigad i xedmeɣ yakan s taɛrabt, i yellan di Cuisine Kahina Ǧurǧura DZ, i yellan akka tura, yettabaɛen aṭas, aṭas les abonnés, i yellan deg-s aṭas n tyessetmatin, aṭas les fans i yellan deg-s. Donc, tidak i xedmeɣ dinna s taɛrabt, akka tṛumarkim, xedmeɣ-d les traductions s teqbaylit. Umbeɛd ar tmeggura-agi, j'ai remarqué, on comprend pas, ur nfehhem ara taqbaylit. Yeɛni ttafeɣ kra les commentaires d wigad i yessefcalen, neɣ, yeɛni d ṣṣeḥ, siwa Leqbayel i ifehmen taqbaylit. Nekkni, par contre, Leqbayel nfehhem taɛrabt, nfehhem taṛumit, nfehhem anglais, nfehhem, ad d-ihḍer yiwen s tmaṣrit ad s-nefhem, ad d-ihḍer yiwen s txaliǧit ad s-nefhem, asuri ad s-nefhem, mais taqbaylit siwa Iqbayliyen i tt-ifehmen. Donc, a tiyessetmatin, d acu ṭṭfeɣ comme décision 2021-agi, ayen akken wulfeɣ xedmeɣ di Cuisine Kahina Ǧurǧura DZ, les recettes-nni n taɛrabt-agi, ad s-xedmeɣ les traductions s teqbaylit, mais dagi, tagi, akka i kent-d-nniɣ, ad tt-neǧǧ 100% s teqbaylit, ncallah twafqemt-iyi-d, akka. Umbeɛd tagi ad xedmeɣ d tijdidin, ad t-iḍfer, ncallah, un décor kabyle magnifique. Hada acu bɣiɣ ad kent-d-iniɣ, ncallah twafqemt-iyi-d. Acu kan ad kent-ḍelbeɣ, partagemt le lien n la chaîne-agi, i wakken ad nessemɣer tawacult. Akka, ncallah tameṭṭut taqbaylit, yeɛni, ma ad d-tiniḍ tameṭṭut taqbaylit, ad d-tiniḍ tirrugza, ad d-tiniḍ tezmer i lhemm tameṭṭut taqbaylit, ayen tt-terriḍ terra. Akken i s-txedmeḍ tarwiḥt, aniɣer i tt-terriḍ, terra. Donc, d azamul lferḥ deg uxxam, tameṭṭut taqbaylit tezmer, tṣebber, tezmer i lḥif, tezmer i wayen ilhan, tezmer i wayen ixuṣṣen, tezmer i laẓ, tezmer, yeɛni, anda tt-terriḍ, terra. Donc, ilaq ad tt-id-nessefreḥ, ilaq ad tt-id-nesbeggen, ilaq, ma deg usewwi tella, ma deg uxeddim tella, ma di leqraya tella, ma ar twacult tella, ma ar tfellaḥt tella, ma tafeḍ ttrebbi lmal, txeddem ar ass-a, ar tura, mazal tiwaculin ṭṭfent di leɛwayed-agi, mazal ttɛicint s tfellaḥt, mazal ttɛicint s lmal, mazal, d acu tt-ittawin ar berra, ma ruḥen ar ṭṭbib, ma ruḥen ar la pharmacie, ma ruḥen, la femme kabyle d azamul, d azamul n lhiba, d azamul, d azamul, aṭas i tt-ibɣan, aṭas i ɣ-ibɣan, i yebɣan ad zewǧen d tmeṭṭut taqbaylit, ur yufan ara. Sincèrement, ur yufin ara, xaṭer tura, bac ad taɣeḍ tameṭṭut taqbaylit, ilaq ad tiliḍ tuklaleḍ-tt. Akka, akka d ṣṣeḥ, Nabila, femme kabyle, elle est courageuse, tesɛa tirrugza. Tameṭṭut taqbaylit tesɛa tirrugza, zemreɣ ad m-d-iniɣ, tameṭṭut mneɛ d argaz. Llant tlawin xeddmen irgazen-nsent di lɣerba, ur ttilint ara acḥal, ttilin aṭas, xeddmen di sud, di ṣṣeḥra, akkinni, d iɣriben-a, ad d-yeǧǧ tameṭṭut deg uxxam, amneɛ yeǧǧa-d argaz yettkel arraw-is, rebban, fehmen, yernu ad teṭṭef di lḥerma, ad teṭṭef di nnif-is, yeɛni, akken i s-tsemmaḍ, ayen d-tenniḍ fell-as drus. Ncallah ad ngardi kan kra imajigin, nekti daɣen ad nefk ttrebga-agi i tullas, i lǧil ad d-iteddun, i tullas, i yessi-tneɣ. Ufan, ur neṭṭafar ara, bon, tura kulci modernisé et tout, Mais non, taqcict tamecṭuḥt, ilaq ad s-neswalef, ad s-neswalef seg ma ilin d imecṭaḥ, uqbel ad ɣ-ɣelben, axaṭer tura nɣelb-iten. À un certain âge, ad tebdu l'adolescence, ad ttimɣuren, ad kecmen akkagi di le monde-agi n tura, actuel, yewɛer bac ad ten-tmaîtriseḍ ciṭuḥ, mais ma tefkiḍ-asen la base i dderya, beɛda tiqcicin, tullas beaucoup plus. Tullas, nekkni s Leqbayel, aqrur akini d argaz, anda yedda d argaz. Zeɛma twafqemt-iyi-d, akini anda yedda d argaz, ad izmer i yiman-is. Mais taqcict, nettɛassa-tt aṭas. Taqcict taqbaylit ad tt-tɛassa aṭas. Xas akka ad tt-tafeḍ di les domaines uxeddim, ad tt-tafeḍ argaz, txeddem akked irgazen, anda k-yehwa sers-itt. Akken i s-teqqar, s-neqqar nekkni, ma tserseḍ, ad tesserseḍ di ssuq, ad tettekleḍ fell-as. Tin ifehmen vraiment, yesɛan tirrugza, yesɛan lḥerma, yeṭṭfen di les traditions kabyles, da truḥ, ad tettekleḍ fell-as. Xas ad tili jeune fille, xas, mais ad tettekleḍ fell-as. Tagi, d wagi d azamul-nneɣ. Hata Suhla, oui, je suis tout à fait d'accord avec toi. D ṣṣeḥ, nekk akk d-qqareɣ, nekkni nɛac-d, surtout tilawin i yesɛan gar 30 d 40 sna di leɛmer-nsent, nɛac-d ciṭuḥ si la génération-nni n zik, nɛac-d ciṭuḥ si lweqt-agi actuel akka n tura. Safi, nwala la différence. Nesɛa tagnit-agi, azma ad txedmeḍ la comparaison d zer zik d tura. Ilaq ad neṭṭef ciṭṭaḥ si lweqt-agi kan tura. Oui, c'est vrai, ur ten-ttaǧǧa ara, mais ayen ttrebga i ɣ-d-fkan imawlan, ayen i yellan d lsas, ad iqqim d lsas. Ayen d ma tella, yerna ma terramt ddehn-nkent tagi i yellan di lɣerba, tameṭṭut taqbaylit, xas ad tili tesɛa-d arraw-is d iɣriben, mačči di tmurt, mais ttrebga i sen-tettak. Abada ma ifat c'est un couple kabyle, argaz d aqbayli, tameṭṭut d taqbaylit, u ttaṭṭafen di les traditions. C'est ce que j'ai remarqué, sɛiɣ la famille, nesɛa la famille, nettruḥu, nettwali, ttasen-d, neẓra comment que ça se passe. Mais ad tafeḍ ttrebga-nsen teqqim, c'est des Kabyles, c'est comme des Kabyles, xas akkenni mačči di tmurt-nneɣ i ttilin. Neɛkut nettinsisti aṭas, nettwali aṭas, surtout ttrebga n teqcict tewɛer, tewɛer, mačči kif kif. Mačči kif kif, win ak-inin l'égalité di ttrebga, amek i d-nettrebbi aqcic, amek i d-nettrebbi taqcict, mačči kif kif. Ẓriɣ ma twafqemt-iyi, tḥasem akka i ttwaliɣ, d tagi d lɛeqliya-w. Ilaq ad nkuriji wigad i yettxemmimen akka tura kinin kif kif. Non, non, mačči ad yelḥu lweqt, ayen akken i tesɛa akka, ayen akken yellan akka di tmeṭṭut taqbaylit, ad yettruḥ, ad yettanqas. Non, ilaq ad neqqim akken am zik, ilaq tameṭṭut ad tgardi isem-agi-ines, ma d-tbedreḍ taqbaylit, ilaq, c'est comme ad tfetḥeḍ akka un livre, ad d-tebder la définition n tmeṭṭut taqbaylit, ur tḥebbseḍ ara. Ilaq akken kan ara neqqim. Ncallah ad ɣ-iweffeq Rebbi deg wayen akk i nxeddem. Ncallah, akka kent-nniɣ, twalamt, nebda-tt-id, bdiɣ-tt un live, bɣiɣ akken ad kent-sɛeddiɣ akken un message. Hata, ma nekcem di ṣṣeḥ, nettuɣal, ma ẓriɣ ara ma yella amek i kini tgamt, ma nehder akka ɣef tlawin, ccɣel nezzaf, vraiment, akka, ilaq ad nekfu awal-nneɣ, ilaq ad d-nini, yeɛni awal ameggaru, awal ameggaru, a tiyessetmatin, nḥemmel, ẓriɣ ma kif kif, ma yella kif kif akk amek i nettxemmim, nettḥezzib. Surtout nettḥezzib, aḥezzeb-agi ad ɣ-yeḍfer, tameṭṭut, tilawin, ad kem-yeḍfer akken ḥacama yefna leɛmer-im. Aḥezzeb jamais ad kem-yexḍu, jamais ad kem-yeffeɣ. Ilaq yal ḥaǧa truḥ ad s-txedmeḍ, ad s-tḥezzbeḍ qbel, ur neggar ara kan, ur nẓeddem ara kan akkagi. Ma truḥeḍ ad thedreḍ, ilaq ad txemmemeḍ, ad tḥezzbeḍ d acu ad d-tiniḍ. Ad s-tḥezzbeḍ wali kan, ad txemmemeḍ amek ad s-ixemmem wergaz-nni, amek ad s-txemmem lǧar-nni, amek ad s-ixemmemen imawlan, amek ad s-xemmemen warrac. Ilaq, yessemḥem-s dqiqa ad rreɣ i tilifun. Allô? Allô? Anda lliɣ? D'accord, d'accord, d'accord. Au revoir. A tiyessetmatin, ihi, nekkini ad kkreɣ ad ruḥeɣ, yegguni-yi umecwar. Yegguni umecwar, ad ruḥeɣ, j'ai un déplacement à faire akka tura. Toujours di lkadr uxeddim, ha-t-an teslamt i tilifun, mi akka refdeɣ zdat-kent. Ihi, ncallah, Ad kent-ǧǧeɣ di lehna d lxir. Partagemt le lien la chaîne-agi. Ncallah, vive la femme kabyle anda ma tella. Tiɣribin, ncallah ad temlil tasa d wi turew s lɛejlan. Ncallah, ncallah ad fetḥent les frontières, ad tekkes lehlak-agi, ad yekkes win akka i yellan akka d aɣbel. U qqimemt di lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa weḥnin.